Hello guys, welcome back to another thusim. Tunin Thinglhangpa Lungset kiti tangpa min Neo Doungel in asut chu ana ngai u hitin. Hiche channel a dinga first time nale subscribe nabol in jong kahin tem uve, thusim napat a pat chaichan jong hin ngai ding kahin tem uve. Thusim ana ngai pan taute. Henu, o henu, kasunbu ding hoilai neikoipeh ham o, tia sung gilkel puma loubu a kona louna langa changtu a bung kanu kasap jing lai chun kanu in, napi paipeh sunga chun kahenge, nagilkel le an nakineh doh jing tang o boi, tin kanu in eihin seipeh chun, kipah tah in kapi paipeh sung kavet le, bubel neo sunga bu toh jingkal a sakhisa kaneh val chu kamun, kaneh kigot le kanu aumlou jeh chun kachangin kaneh nom pon, kanu kangah tan. Loubu kem chunga kagophal toh vacha lenglai kaplhah lou ding theina sasa chun kachuti kap kap jingin, Pu Janglam in asah, Setlei huivan kahung mauve, nagam tolthing limdam noiya ti la khu ache laitah ahi jeh chun ken jong loubu sunga changtin kakikoi chu kaladoh in, kagophal in kateh gingin kamau mau jingin ahile, kapi neihin kouvin min, nalasah a chu vachate jouse lengmang ding ahite, tin eihin dai. Ken jong khohsa lou beh in kakijah mosah in, kasah bep bep chu kachuti sah sah in ahile, hetman louvin kana imu lhu kha tan. Hiche ni suna kamang chu ahile, kakhuna lang uva pangthing pah hoitah khat um chu kamang man in, hiche pah lah a chun apah jat chom jep khat kamun, ahoidan chu pahcha lamdang kasan, katah in jong kamu khapon, adum ahin, alai chu adang hiu hiuvin, ken jong lolhah tei ding kati tan. Vacha chu jat in pah dang sang chun hiche pah chu neh ding agot u ahidan in kahen, hinlah ane thei deh pouvin, kaldoh a lo ding kati le aling atam val jeh chun kakaldoh thei pon. Hinlah apah kadei val jeh chun kakhut ho ponin katomin, kakal tan ahile hiche pahcha pahna thing bah chu kapha tan. Lo ding kakisah got chat le, kapi neihin thoukhangin, kakin dan dan chu kachom mang deh chan in, kapi neihin thokhah a kahung khahdoh chun vaiche phat ana lhing tan ahi. Min bu naneh hitam boi, tin kapi neihin dongin, ken jong kanu kanga dan kaseipeh in ahile, nanu aumlou le naneh mo ham, eitin. Kanu akou tan, hichun kanu ahungin, Naomin, nana imut chimset na ham, eitin. Henu, bu ne tate, kati le kanu in amit tol livin eihin ven. Tuchana naneh nailou ong, tin eihin dong kit in. Seiding helouva kamo tollhang kavet le, kanu in eihethem in aphei chunga eipomin, taona eimanpeh in bu einehsah tan. Kanu in kei einehsah in, ken kanu bu kanehsah jin. Kapi in, nangni nucha mama nahi lhon e, eiti lhon in. Kaneo a kona kachanga bu ne theilou kahin, kanu umlou le bu neh ding gel theilou mi khat kahin. Kaneh ding teng jongle aphei chung chu kei dingin kalih phan, dining table hoi pen le nom pen chu ahin. Kanu toh tuitah in sunbu chu vaiche ding konin kahin ne lhon in, chungto nisa in jong alhumna ding akijot tan. Vainung simngengchal le sangthinga jangva hon jong gena bu ajon gam tauvin. Kei le kanu le kapi in jong lou langa konin inlang kahin jon tauvin. Kanu in bengkong sunga eipui in, kapi in thing ti ding apuiyin, kipah tah in chapang keima kanu chol ding lam gel louvin, bengkong sunga chun katouvin, mol le lhang ho chu kave le le jeng tan ahi. Thinglhanga um akihi jeh chun school kai akiti jongle, amin seh seh ijat jongle, kipah khop set ji ahin. Ajeh chu genthei jeh a ana kikai jou lou. Chule hiche laitah chu lekha sim hi koiman ana gel thupi nailou jong ahi kit in. Ana kimot dan chu kanu koma, Henu, school kai ho khun ipi abol jiu ham, tia kadoh le kanu in, kahe hih e boi, eiho sei dingin athupi val e, ati bep seu jin. Thinglhang lou bol a kivah dinga chu toka khat le sangkhol khat inei a ahile alhingsel chu ahitan. Sun le bethu malcha me le bal abut a kihon min, ihin me chu kiva theilou abang jin, ineh chan a lut thei ahin. Tulai vang kibol behseh lou ahitan. se le pha hejou lou khop a ana kihing tabang ahin, kanu bouseh toh kana kivop jiji in, kakhosung u Molding vangkho a chun loi le pai jong kana nei be pon. Kei hi kaneo lai kiti le, leiset mihem a kahung kijil lha sagi jou a kapa in gamleng a achen a, changpanna a thingsang tah a kona hung kheh lhah le, ahaibing pei a ana bei ahitan. Kapa hi mi insunga mi upa ahin, kapa umlou nung hin kapute in kanu chu anungsanga kile dingin asol tauvin, nasunga naocha toh nanungsanga kile jeng tan, tin kanu iti da ada vang chun numei aji thi chu panna bei a ana kigel lai ahijeh chun kanu jong gelmo pumin tua kaumnau Molding a kapite koma ana kinungle chu ahitan ahi. Hitichun phat ahung che chen kei kahung peng tan. Kanu chu chapang cha jinei ahijeh chun thah jinei dingin kapite le khosunga loi le pai hon ajol uvin. Kanu hi mi melhoi tah ahijeh chun kapa beinunga kanu aji ding ajol jong avat pon. Hinlah kanu in ana det thei pon. Hinkho hi vel ni jinei ponge. Cha nei kahi, kacha in iti pa ni anei ding ham? Kathi jongle thipi dinga kahin. Kacha hi koima khut a genthei thohsah ponge. Anu kei kaume, ana ti jin. Nungah melpu nalai ahivang chun avon choi kei ding gelna in nopsahna lampi tamtah amu ho dalhan, kei eina manpi tan. Kanu insung mi kapi le kapute in eina lungset lheh uvin, kei dingin lunghalna manphat jong aumpon. Ajeh chu kanu koma um jing le kapi le kapu in sahlut tah a einei lhon ahin. Hiche lai chun kei bou chu insunga chapang dan a kana um tah jeh chun kapa umlou lam jong kana hepon. Kapa jong kana hol khapon. Jan imut ding teng le kanu in pohpon in eipu jin, Kukiten nao oila ngai pen a inei u. Sohlu phunga kakal le kanao poncha kakhehsah, gal atange kati le, sial meichol aham e, ti khu kanu in kei oina in eisahpeh jin, hetman lou kah in kanu phahsam chu kei dingin kakulpi det pen le kajalna ahung hin. Kei dingin kanu chu vannoi a lasa them pen ahung hitan ahi. Kapu hi sakap mi ahin, pelthang kamin ache jin, gaplheng sabom ho chu ana ong man khapon, mel a sa anam jingin, sa jaolou ni le en kam tuilou danin ama um jitan. Lou natoh vang kapi le kanu in aboipi lhonin, mi pon thongen ahi jeh u chun, koima ki-eng lou helin atoh ga che uva tom ngai tah in apang jiuvin. Kei chu anea pang dan chu kahung hitai. Nangho tabang bang nahi maithei. Phat ahung che chen ahile kei jong sole thei kahung hitan, lou natoh ho jong kahin bol thei tan. Pasal hina chun bol ngam lal chu kahin nei be tapon. Hinlah kana bol ngam lou pen chu ahile kanu koma kaum lou tengle kalunghal peipei ji chu ahin. Nu ngai mong mong kana hi in, gollhang mel kaput gei in jong kanu koma kakiphin ji nalai in, kanu toh bou ka imu khom jin, kapu in eiengbol jin, nanu toh na imut khom ding le bai, nangol ding ahi, naosen noichep nalai dan a, tin eihin dai jin, ken jong nalupna neingolsah tauving o, kanu in sunbu einehsah thotho ding katipeh jin. Ijat a kagimna ding abol vang chun kanu toh kana kilhakang ngam pon. Kapu hin vaijuan achep jin, anthom, gatui, chaning, jupi, jat chom chom ana kisem jin. Ken jong kana thim chep jin. Thinglhang khutsoh a kisem tumging ho, theile, baja, pengkul, gosem kiti ho hi ana koi soh kei jin. Kapu in nam chondan le sahkho ana ngailut chu kei vangphatna tampi aumin, hiche ho jouse manchah dan jong nilhah an neh jou le eina hil jin. Kapu hi lhang sunga lhangsampa ahin, thuboi laboi ni le amin kiphah jing mipa khat ana hin. Molding vangkho chun in 40 val cheng uvin, khonom tah le sa le nga tamna gam ahin. Kholhang langa chun vadung khat alongin, nga matna ding anom tah khat jong chu ana hin ahi. Kei jong gollhang mel kahin pu tan, som len thei ana hitan, hinlah nungah hel ding gel phalouvin kanu joh kangai join. Kei dinga kadongma hoipen le phapen chu kanu ahin. Kapi in nikhat eihin daimin, naloi hon naosen kipoh gamta khu la nang ipi nati ding ham, ole, ji neilouva nanu koma naosen banga um jing kei ding nati ham, eihin tin. Kajachat pum chun, Hepi, ken kanu hoi kasapen e, ama umpou le nungah ho ima ding kati e kati jin. Tahbeh a sei dinga chun, kakhang gol ho ahung ji nei jong aum tauvin, hinlah kei vang chu malcha in athah alelhah jou lou bep khu kana hin. Kanu anglai ngaina kabang jou pon. Nikhat hi kapu in thang ve dingin eihin kouvin, kagache tan ahile ngalchang tuh gup khat ana oin, akeh keh in kasem lhonin, kipah tahtah in kahung kile lhon tan. In kagalhun lhon chun kipah tah in kasapoh chu kanu masanga kakoi in ahile, kanu in akoma mol chu ahin lan eijep tan. Kon nang nasol a gama nache ham? Ha? Tukal nache kit ding ham tin akap pumin eihin jep tan ahile, kaneo a pat a osanga jong eikihou khalou ahin, hiche nia kanu in akhut tah a eihin jep phat chun kalai ana valin, kap kiti chan kakap tan. Kanu in einungngat in akinuh tan, kei jong kalhase valin, kanu kahoupi ngam tapon. Kapi le kapu in kanu mol chu alahpeh lhonin, ipi dinga gama che vanga mi chubanga nachapa najep ham? Gollhangpi hita a, aloi le gol hon ja le jachat hita tia atuh tho lhon phat chun kanu in amol chu apai mangin, keini imutna langa agakap tan. Kapi le kapu chun lungdong tah in eive lhonin, ipi jeh a eijep ham jong kahepon. Hinlah kamo lainat tho jengin kakap chim thei tapon ahi. Nilhah an neh ding konin bu kane nom tapon, in mai a kem kido a chun kagakap tan ahile, kanu in eihung kouvin, Mineo, hung o boi, bu ne tau hite, eihin ti chun kalhasetna akibe cheh cheh in, kalhi kakitheh in hinlah kadonbut tapon. Hichun kanu kakoma ahungin, nei ngaidam in boi, gama nache a sa nahin poh kagel le kakithang-atpi lheh e. Hinlah boi, tukal che tahih in, lungset tah in che tahih in o, hungin bu ne ta hite eihin tin. Kalungthim a chun, kapu bon phoh lou a ipi dia kei nei phoh hidem tin kagel in, Henu, ipi dia neisol nom lou ham, ipi um ham? Kapu jong niseh le che ji khu la tia kasei le, nikhat le hena nate eitipeh in. Hichun kanu in o nem tah a eikou phat chun kahung lungdam tan. Kanu in kalhi eithehpeh in an ne dingin kache lhon tan. Kapu toh sa kapoh lhon chu kaneuvin ahile, kapen a pat a sa kapoh masat pen ahi jeh chun kipana sangtah nei pumin kane in, kanu in eihin ve jin, Mineo, nasapoh chu atui tave, eitin ahile kakipah in, ken jong melhenga sa um ho chu kanu hane in kaneh sah in. Chuin kapu in, napa sapoh sangin a-al jo e, ahin ti chun kathip chat uvin. Kapa umna lam hephalou pa chu kalung ahung dong tan, kapu kaven, Hepu, ipi natim? Kapa, koi jong kapa, pa kanei ham, kati le kanu in alhi akitheh in, aneh aban ahai in lupna lang adal jal tan ahi. Kapu kadoh vangin asei tapon, kapi jong athip chan in, kalung adon val phat chun kanu kom kajon tan. Kanu kadoh le ahin sei tan, kapa in thina ana to dan ho asei in, kapa umlou nunga ana genthei dan ho le kei eihin sin dan ho eiseipeh tan ahile ken jong kahin hetthem chun, kanu kakol chah in kanu koma kipa thu kasei tan. Chuin kanu in, Boi, napa banga laicha kona panpi ding baiya gam valai a navangset khah ding kagel le kahin it val jeh a gamleng dia kaphal lou nahi, nachunga khut kalha kha tai, Boi, nei ngaidam toh, atin. Ken jong kanu koma kahetkhel jeh a kache ahi jeh chun kanu koma ngaidam kathum in hichun ka imu lhon tan. Hiche nia kon chun kanu kangailutna chu ahung sang cheh cheh tan ahi. Nikhat vadunga kisil dinga kache le, haoset chanu Chochoi jong ana kisil in, numei toh kihou kha be lou chule kimu kha lou tabang leu kahi jeh chun kajah acha in kakisil ngam tapon. Ama kisil chai chu kachuti nga den tan, ama la kisil chai thei mong mong talou ahin. Kho jing ding ahi phat chun ken jong ham ngam lou pumpum in amai jong ve lou beh in, na kisil chai nai lou ham o kati le, um in, nang kisil kanga ahi, kachanga kakile nom lou, kaloi hol a che gam ta, mi kanga le la hung mong mong lou. ka ponsil nei choipeh tan a, um in lungset tah in ahin ti chun, ka kingdon in. Aumdan chu kana kingato lhon dan ahin, jou kitoh lou teni nupa ka bang jeng lhon tan. Ama maiya ka kisil ngam lou jeh chun, lam kikah a khun nei na ngoh o, ka hung kisil ding ahi, kati le ei vesal in. Nei thei da toh tave, mi nungah koma um ding akichu le, hibanga nangin na dalmang lele jeng vang chu, koima kimu hih ve ta chun tin ei hin dai in. Ka seibe nom lou phat in, mitsan leuvin ka hung kisil tan. Ka tahsa theng jongle ka lung chu atheng thei pon. Jachatnan ka dim lha jengin. Ka hung kisil chai a, kile ding kati phat in avon ho ka hin dop in, ka hung kihoulim phei peh lhon tan. Numei houpi ji helou kahi jeh chun ama thusei ding bou chu ka ngai in. Um, um, ti bou chu ka donbut ngam bep in. Chocho in um in, iti dan a kholai na kimu kha be lou ham a. Khosunga na um le na um lou jong akihe pha ji e, tia ei hin doh chun. Sei ding kahe tapon. Adam lou dan in ka kilem in hinlah kei lungthim in ana jou pon. Ale, na dammo sot na e na, ei ti kit phat chun. Ka mo thip chan in, ka hin dan hethem numei ahi jeh chun, ka haldoh na ding le mi lah a ka lhat jep na ding in ei houpin. Nilhah le keiho in hung o, som geh o, ahin tin. Hiche phat chun ka lung akham lheh jeng tan, Choi, hiche vang chu kati le, na hung lou popo le na kivet ta ahin ti leu phat chun, ka lhoh asa tan, ka kigel mo jal jeng in. Chomkhat jouvin amaho in ka lhung tan. Hung teitei ta o ahin ti kit in ahile, maimun leuvin ka khasu in inlang ka hin jon tan ahi. In ka galhun le akisil chabep ka hi vang chun ka maisu akisu lou jeh chun ka nu in min neo, kun ipi na hin seipeh ham, ei hin tin. Ka nu koma ima ka im nom pon, Chocho in ei kou dan ho ka seipeh le ei hin nuisan in, che ta, che ta. Ahivang chingthei tah in um ta o, min ven, gollhang pha na hi tan. Nungah na hin dei jong um ding ahi tan. Nangin na dei jong um pan ding mong ahi. Gollhang in khoa na man ding tah le, gollhang ding dan he masa in, Pathen na suhmil ni le na kibungbutun ding ahi, na nu genthei na ding le ka kana ding bol hih in, mite lungset chan na ding le na nu maivahna polut jo ding hin gel jo in ei hin ti phat chun, ka lung ahung len chom in, ka hinkhoa amasapen dingin inpite in a som geh dingin ka che tan. Insung ka galut le Chocho in ei hin mu chun, touna ei pe in kholai lengvang mi adimset jeng in, vahdoh ngeilou ka hi jeh chun haosapan ei he pon. Boi, koi cha na hi ham, tin ei hin dong in. He pu, khonah langa veilam chapa ka hi e ka ti le, ei hin he bep in, pa neilou ka hi jeh chun ei lungset in chaga kithet khang ana hi vang chun, ka haosapu u vang khankho hethem mi ama jong chaga hinkho ana mangsa ahi jeh chun ei lungset in, ngailutna neitah in ei bol in, ka kihoulim lim uvin ahile Chocho in um in, jing nilhah jongle hung kit tan a, ei hin ti kit in ahile, ka jah ahung chan, ka mo anui le apa in ka lengkova akhut ahin ngam in, ipi na kiphat lampi ham, jing nilhah jongle hung tang, i pute koma ipi kijahcha ding ham, i du i dei chan kisei ding hi chu me, ei hin tin. Ken lah sei ding helouvin ka mo um tan, thu dang dang ka sei uvin, hichun ka kicholdo tauvin ahi. Jan jong atam jo a haosate in a ka geh phat chun ka nu toh ka ne imu khom kha be tapon. Ka la le vang ka nu ka ngai jin, ka nu koma ka ga imu jin, Chochoi toh ka hung kimai ngal doh lhon tan. Masanga numei houpi ji helou ka na hi vang chun Chochoi toh ka hung kivop a kipat in, ka hung kam them jep jep tan. Houlim dan jong ka hin he jep jep in, ka nu in ei na hil khah lou thil tampi jong ka het be in, ka hung kivop jing lhon lai tah in khosunga nupi phabep seiset ka hung chang pan tan. Hinlah ken ima ka ne kihet pah pon. Lou a na ka toh pet u hin ka nu in min, tulai khosung nupi ho houlim akingai le nang le Chochoi thu nga na hi. Boi, gel khel hih in lang, hitia mi mu neo i um sang uvin tukal che ta hih in, ei hin ti tan ahile ken jong ka nu thusei chu ka gel in ahile di ka sa in che lou dingin ka kigel lha tan ahi. Nilhah vai che phat alhing kit tan ka hung kile tauvin. Thinglong khat ka hin kipoh in, ka nu in lou a me themkhat apoh in, ka hung lhon tan. Ka nu sei bang chun hiche ni jan a kon chun Chochoi te in a ka che kha tapon. Hiche jeh chun kholai jong ka vah kha tapon. Ka nu bou toh ka hung kivop jing tan ahile ka lungthim a chun itia jong kana nei khah lou Chochoi ngaina khat kalungthim a ahung um tan ahile, Chochoi mu ding bou kanom tan. Hinlah kanu thupeh kapalkeh nom lou jeh chun, kalunga um imacha kasei thei pon. Kingai kilungset hitia ana um ahi lam kana hepha pon. Kahet lou kah lah a chu kalungsetna jouse chu inpite chanu Chochoi chunga kana koi khah dan chu ahitan ahi. Kanu le kapi toh nilhah khat hi lou kona kache uvin. Hiche laitah chu changmong san laitah ana hin, ni le lha kihei dungjuiya chuh lai, rainy season ana hitan ahi. Lou lang jona lam kajot laitah u hin, kapi in, "Minneo, natwipon kilah doh loi o, go ju ding ahitai," ahin ti chun, kei jong kalung adongin, van kavet le meibol akitol lele jengin. Tua kagel le, malai tehse ho chun van avet u le go ju khophat ding ana het thei dan u ahin. Chule nisa vah dungjuiya nidan jong ana sei dih thei u ahin. Hichun ken jong katwipon poh chu kakichoi tho nalaiyin, kahung phei u le kapi sei bang chun van ahung ging tan. Go ju ding kahet phat chun katwipon kakikhuh masat tan. Kaljang jep kahi jeh chun kanu paipeh kahin pu in, kei chempong chu kakonga apai a chun kakihel lun in kahung kilam hat tan ahi. Lou mun kadal jing lai chun lampam a kon in, "Umin," tia olcha a hung kikou chu kaja jep in ahile, gamla ahi chu kagicha thim in, kachempong kasat doh in, kalampi ahin minsah, "Nang mihem nahi ham? Gamneite nahi ham? Hung kisei in," kati le, nangbola a kon in Chochoi ahung doh chun, kati aja val in, kalung jong ahung hang in, "Hibang go ju laitah a hilai a ipi nabol ham? Nagicha lou ong," tia kasei le, akun suhmang jel in, "Umin, ipi dia ka in uva nahung khah lou hitam?" ahin ti chun sei ding kahe tapon. Eihin dong kit in, "Kagichat ding nadei lou le ipi dia kahol ding dinmun a um nahim? Ipi lungnop mo nanei a hung kithah doh lou beh nahi ham? Kabolkhel um ham?" ahin ti kit phat chun ken jong lungdon man in, "Choi, go ju ding kisa ta a, ipi chu hitale keiho lou buh sunga gatou hitin lungmong in kisei nante. Kanu le kapi jong kanunga ahung lhon e," katin ahile ahung nom in, kasei vang chun anung kaja acha in. Hitichun kakisip cheh chu in kahung kilhon lhon tan. Gomal ahung phin tan ahile, katwipon choi chu kakhuhpeh in, ahile kapaipeh poh eihin lahpeh in aman apo tan. Twipon chu banga neocha chu kikhuh khom in, chavang gomal khih noiya chun lungguh a kangai pen toh kijachat tah in lou buh lang kahin jon lhon tan ahi. Buh kaga lhun lhon chun go jong ahung ha ju cheh cheh in, kanu kalungkhampi kei in, ganung vet ding kati le Chochoi achang in kadalha nom deh pon, ipi ahi he katin kanu nung vet ding kati le, van ahung ging in ahile Chochoi chu agicha val in kakong akituh in, amai asel mangcha khe tan. Kagel le kaja jong achang ngam in kalungset khat in kisonpi tah einei ahi kit jeh chun, kahung kipasal sah jep in, itia jong kana tuh khah lou Chochoi khut chu katuhpeh in, aman jong eilha tapon. Go ju chu la phat lang mano ahilou phat in kalung atheh lheh tan. Bol ding hetlouvin mei kati in, kaki-oi lhon tan. Chomkhat jouvin kanu le kapi ahung lung lhon in, buh kot ahin hon a, katou bom lhon ahin mu chun, kanu akingdon in, "Choi, nanu le napa la ong," ati. "Nachanga nahung ham?" tin adoh le Chochoi in jong lungngam tah in adonbut jeng in, "Henge heni, thingpua kahung le go ju in eilep den phat na, suhna ding kahet hia kaum in kajui lut ahi," ahin tin. Kolbu changmai um laitah ahi jeh chun go ju toh nga kitoh theilou phat in buh sunga neh ding um ho chu kahin ne khom tauvin, ken kanu mai kave ngam tapon. Chochoi koma vah kit lou dinga eina hil jeh chun thipchan in kaum tan. Chochoi kajachat toh ahi kit le, kathil neh ahui lang gei ham ti jong kana hepha tapon. Kanu le kapi chu thu dang dang in akihoulim lhon in, kei le Chochoi chu thipchan in kakitung lhon in, kolbu kahin kigo uvin, neh ding kakisah le Chochoi in, "Heo, kei jong," ahin ti chun, kolbu chu kakehso in kakihom lhon tan. "Nangho kolbu chu atui na e heni, keiho a khu la atui na jong aum hih e. Kanu in kolbu man ho seh seh atu ahin tin, en lah kidu lou ahin tin ahile. Kanu in na um in tu hi chu, pasal ahi vanga akhut a muchi aphai. Changmai jong abon a ama katusah ji ahi, ati kit tan ahile. Kajah a hung chechep kit in. Kei tu jeh a tui hilou pi, Pathen pa in atuisah ahi bou chu, ti ho pouvin kakitot uvin ahile. Nuithei, nuimo in kanui uvin. Go jong ahung phadom tan, louva changham kahin bot pan kit tauvin ahile. Chochoi chu kei koma aum nom dehset in. Mun khat a kabung khom kit lhon tan ahi. Keiho lou chu alen thim in khosunga lou bol adang ho in vang akijo gam tauvin. Hinlah keihon vang nomtah in kabol uvin ahile kajou lal kigo tauvin. Hiche nikhoa Chochoi toh kanatoh khom lhon chu kei dingin sun nilhum in thahatna eikipe be abang jengin. Kidai toh koma kabol lhon jeh chun hetman louvin lentah khat kajou lhon in. Nikhat kahung kile kigo tauvin. Ken jong kabol ngai bangin thinglong khat kahin kipoh in. Kanu le kapin me, kolbu, changmai ho ahin po lhon in. Louva changmai le kolbu dimset aga ahi jeh chun keiho milhomte kahi kit u le ane ding kaum pouvin. Hiche jeh chun bengkong dimset in Chochoi a dingin kagonpeh uvin ahile. Kipa le kiphat lam a kom in kanu koma chun kipa thu asei tan. Aiya, heni kakipa vale. Kanu le kapa jong akipa ding dan. Adu adu lhon ahi, hijat lailai nei kipohsah le nanghon ipi naneh diu taong, atin ahile. Kanu in neh lou changa um hitahi, nadei be le jing le hung kipoh kit tang. Amuna monlha jong dimset ta khu atin. Hichun in lam kahin jon tauvin ahi. Akipo jang jep ti ding chun keini kana masa lhon in kihoutoh kom in kahung phei phei lhon in ahile. Lamkim don tah in Chochoi song khat a ahung kipal lhu in ahile. Athilpoh jouse chu aleng thang jeng tan. Kathingpoh kaleh lha in kavet le akhut akisuh hen. Alhi akitheh liuvin ahile. Kalai ana val in Choi. Nanam, kati le. He u, aha anat dih poi. Kiche thei nante atin. Akhut kajotpeh in, thil ho kahin chom khom lele lhon in. Kahung kipatdoh kit lhon tan. Kathingpoh kadalha in. Thil ho chu ken kahin po tan. Chochoi in molkang ahin kipu in, in lam kahin jon lhon tan ahi. Chun Choi, tukal nachangin gamla a che ji tahi o, kalung nagimpi vale, nanu le napa in jong naholmo ding ahi, kati le eihin ven. Ipi dinga ba nei kiholmo sa ong, umin. Kan ngai nakoma kom le nom kasa ji dan, nang la. Holai a nakimu khalou. Insunga nakikul khum cha khe ji, ipi mongmong nabol ji ham eihin ti chun. Ken jong kadonbut in. Kei jong loi le gol ho banga nop len ding nomlou nahisa ham. Hinla tulai chaga kithetna khang ahi jin dei bangin mi mai kave ngam poi. Nang toh kahung kihoudoh jong akah le kajahcha ji e kati le eihin mit kani. Hiche kihet jeh a chu kahin kivoppi nahi. Numei jo kahi vanga jachat helou banga kahin hou ji nahi. Kei joh kajahcha e. Min seile jachat helou eiti ding ahi. Nang ban najachat thei le kei numei jo iti kajachat da ding ham, tia ahin sei phat chun, Chochoi lunggel kahin hethem tan, eilungset kahin hedoh tan ahile, kalungsung kipana ana lo dim jengin. Hinlah kei mati ding ahilou jeh chun, kachagat dinmun in kasei ding jouse eina daltan peh tan. Imacha in jong kadonbut ngam tapon ahile, ama jong ahung jahcha tan, thipchan in inlang kahin jon lhon tan ahi. Kathilpoh ho chu amaho in kaga thahpeh in kahung kile pai tan. Nilhah bu kaneh jou hin kichol dingin kalupna mun kajon tan. Gollhang melpu akihi phat chun kanu toh imut bom ding kajahchat theidol ahitan. Hinlah kanu koma ka imut lou le kahithei jipon, kanu toh bou ka imu khom jing nalai. Jalkhun chunga chun suna Chochoi thusei ho chu abanchan kahin gel in ahile, lungsetna lungthim vang kanei doh mong mong dan ana hitan. Ka imu thei tapon, kamit kasin jongle Chochoi kalungmit in kamu jingin, ka imu la thei tapon. Kabil a athusei ho aging jing tan, eilhim ngol abang jengin, ago a lungsetna nei cheh kahi lhon jeh chun seidoh nom nantin. Hinlah chaga kahi kahung kihetdoh tengle, bol ding kati jouse ahithei ji tapon. O, chaga dinga lungset kisem lou hitam, kana ti jin. Kahin lungset doh tahtah phat chun lunggel akichol man tapon. Jan sot geijin samang kajal thei tapon. Kanu koma, Henu, ka imu thei hih e. Nao oila neisahpeh kit o na, katile kanu in jong, kasen lai in eisahpeh ji, Sohlhu phunga kakal le kitite chu eisahpeh tan ahile, ka imut ahung soh tan, kana imu lha tan ahi. Gollhang lunggel a nungah kingai ta, ahivang inu anglum kingai nalai. Umdan chu kanu anga kaum pet tah a jong Chochoi kangai nalai in, insung chapang kholai gollhang kiti bep chu kana hitan. Jing Pathen ni ahi jeh chun kei jong kakigong in, jingkah a tao khom dinga houin a kache le, hiche jingkah kikhopna a gollhang alhom jeh chun lasa dingin eihin koudoh tauvin. Kakigel gel le kakigel mo jel tan, kaneo lai lou bu a kana mauna, Chitlei hui van kahung mauve, kiti la ho kasah jeng kigot le, bol ding ahi jenge pasal katin, houbung la neikou ogin kajai, ti la khu kalunga ahung kilangin, hiti jong kei jong kahin sa jeng tan. Mi lah a ding khalou kahi jeh chun, kalu lang chu vet thei ahinan, kakeng lang vang chu dap ahin sah ahitan tin, kakithing liu jeng tan. Lasa khalou kahi jeh le insung bou a lasa a peng lele kahi jeh chun, kalasa ahin jahdoh phat uvin houin sunga um jouse kam kaliuvin eive tauvin. Kakihet lou vanga chu lasa kana bol thei thim dan ahin, houin kikhen in khosung mipi hon eihin houpi lah lah jeng uvin. Min lasa nabol thei kei bouve, hetlou beh ahin tiu le, kajah ahung cha thim in, hiche kikah lah chun aning khat a Chochoi in eina ngah lha jingin, inlang kahung kile u le Chochoi in umin, lasa hibanga thim a ipi dia la nasah kha lou ham neihin ti chun, chaga sel lem lai a, akol nom dihsan e, kiti chu nahe nem, kati le eihin nuisan in, kitot themsah ahi o, sun le lentol a bal nekhom ute, Chongboi, Chochoi naonu ahin, in bal ahon e, nahung ne toh o atin. Kei jong kanom in, in lhun chan gei in kahung kidai phei peh lhonin, kalunga um lungsetna lah api lhing tan, uilut kinei le nom jong ngap ding ahi, kana ti ji liuvin. Kalasa a kasei le kanu in eikipapi lheh in kapu in eihin dan, O sagi a leng lou hinam, houin pohkeh ve tana, atin ahile kanui den uvin, Hepu, miho mit vana dang vang chu Pu Janglum kabah jeng ahi, kati le einuisan in jingkal en tui tah in kane tauvin ahi. Sun lang hin in mai a kemdoh a ka imut nop lai tah hin, kamai a tui ahung kithe kon in, Ei, Jongmang se dan in kahung chomdoh liuvin ahile kakom a Chochoi in, Ikaidoh tho ngai ham, jingkal a ipi kasei ham, eihin ti chun kahung kigeldoh in, lentol langa kache tauvin, nungah gollhang kikim pet ahi jeh chun adom lheh jengin, bal kahin nekhom uvin, ken kapu in asem gosem chu kakipoh in, kamut tan ahile nungah gollhang ho chun angainom thei lheh jeng uvin, hiche nikho a kon chun khosung miho toh kahung kihe panpan tauvin, kei le Chochoi chu toukhom lhonin, kaloi le agol hon eidai jiuvin, mi min vang kave le inpite tupa dingin alhingsel e. Khosunga ama tobanga thapha le lunggel pilhing um tading ham eiti jiuvin kakinuisat to ji tauvin ahi. Loi le gol kahin nei tan, gollhang hina in kalunga um ho chu khosunga um kaloi ngaitah a kakisem Lalcha koma chun kasei tan ahile aman jong, khatvei a chu ba Chochoi in jong kakoma asei chu, nangni vang hi nakingai lhon ding tahila, akhat nu in la nathipi didi jeng, nang la seilouva mang hikit, nang beh chun sei jeng tung o, pasal pipi ipi najachat ham, vacha leng lai kho a kaplha pa ding ahi bouve, navaigei le phalou ding ahi, kigel phao, ahin seipoi hin ti hih tao, eihin ti tan ahile kalunggel bangbang in Chochoi in eina lungset chu kahechen momo tan ahile, seilhah jeng dingin kahung kigel lha tan ahi. Hinlah kahina kakivet le kakisong jou pon, hichu kaloipa koma kaseipeh le, kaloipan kalu khatvei ahin bengin, Hei, nachedoh tam, min chaga kithet khang ahi nalai, kei jong chaga kahi. Hitia naum a khonung le nang kisihna ahung hi a, Chochoi hinkho genthei ding kagel le thil nom vang ahipoi, chutia nasei ngamlou mongmong le ken naseipeh tange, ati tan ahile, hitichun kahung kinopto lhon tan, kaloipa chu mopohna jouse kapelha tan ahi. Ajingin lou langa geh dingin kache kit tauvin ahile, khosung dalha ding chu kalung ahel tan. Hinlah alou theilou ahi jeh chun, kapon vai kipoh in kahung vai kondoh tan, lou geh sung chun Chochoi kangai lheh tan, kaloipa Lalcha hin ipi asei ding chu kagel in, adonbut kangah lel val in. Inlang chedoh ding chu kachuti gelgel jeng tan. Jing nikho in hetphah lou beh in khosung mipi ho jouse kalou uva kon dingin ahung kilom uvin. Kagalma kon chun Chochoi mu ding chu kanom tan. Midang lah ahung lhung gam ta, hinlah kalunglai sahai pah kamu tapon ahile, kalung among tapon, kaloipa kahol le aning langa ana kite ding dingin. Gadoh ding kati le haosapu in min, inlanga kile inlang nanao teni thil kapoh u, tuni nalou uva neh ding sa ina kakoi ho chu toh, cha don ding ho chu amani bou in pu jou ponte ahin ti chun, kajaman pon, henge hepu, katin. Ka Lalcha kakipui jin inlang kanung del in Chochoi mel kadel tan. Insung kagalhun chun Chochoi in eihin mit kanin, nilhah lang le nahung le iti ham, tuchana chu lampia koi toh nahung kidei pa ham, ahin ti le Lalcha in chu, nangni jong hi kingaimo tuh se su ji lhon hih in ahin tin, kani lhon in kakijachat to lhon in kakivetto ngam lhon pon. Thu umdan vang chu kisei mai le, kaloipa Lalcha le Chochoi naonu Chongboi jong ana kingai lhon dan ana hi nei. Kapoh diu ho kahin kipoh tauvin, lou lang kahin jon tauvin. Lalcha le Chongboi kanung lhon a ahung lhon in, keini masanga kihou lou beh in kahung kilhon peipeh tauvin ahile, Lalcha in thingkang in eihin sep jin, amit in eihin hil jin. Ken jong kahin pat kigot le, kaseidoh ding kon chun Chochoi joh ahung ha masa jin, heu, U Lalcha koma nasei chu atah ahinam, ahin ti chun gangchel in, atah ahi e, kati le, ahung nuiyin kakhut ahin tuin, phat hiti chanpi nei kingasah vang naki-oi ana, ati tan ahile, ken jong kan sei jing sa kasei tan. Heu, chagat hi eima dei banga kilhen ding hile koiman kilhen lou ding ahi. Hijongle tunia kona vang hiche ho chu hin sei tahih o. Nang sangin kahin toh lal joi, tin ahin seiyin, ken jong nao kagenthei bana le kachagat hinkho kilesah nang nahi, tunia lungsetna kachan hi kei dinga choh jou hoi hilou thil manlu tah man beiya neipeh in kakisan e, kahinkho in mansah taponge katin. Lungset hinkho kahin mang pan lhon tan, gentheina le hahsatna ijat um jongle thoh galkai a lungtup molso tei dingin kakitem lhon in, masang hinkhoa kajot khom lhon ding lung lampi jouse chu Pathen anga kalhandoh lhon tan ahi. Lomvai konin lungset thimthu sutkhom in malou kahin hei lhon tan. Hitichun ahile natoh jong anom lheh jengin, kahung kilungset lhon phat in kijachatna khat kahin nei lhon in, masanga bangin kakitot lele vang chu hahsa jep dan in kahen, hinlah lungset ikichan tengle kijabol to ding chu thil thupi pen ahi. Niseh tobangin kakimuto jing lhon in, chungchollha vahnoiya lunggila um ngaina thimthu ho kasutkhom ji lhon in, amel kamu lou le kahithei ji tapon. Sun tengle kangai ji valin, gosem kaladoh in kamao ji tan, kahinkho man dan akikhel lheh tan ahile kanu in eihin dong tan, Minneo, Chochoi toh nakingai ham, tia eihin doh chun, ken jong imlou helin kaseipeh tan ahile, pho vang eiphoh sam pon boi, nakilungset lhon le kajahda poi. Hinla idinmun kivet jep ngailou ham? Meithai cha nahi kihen in ajole, mi mai mu ngam louva i um ding vang kanom poi, ahin ti tan ahile, athah beh in kahung kigeldoh kit in, hinlah kalungin vang khen ding himhim kana gel pon. Kanu in eiphatsahpeh kagel le kakipah in, thina um jongle thi khompi dia kalungset, gentheina le kipana maito khompi dia kalungsetna kapeh ahitah jeh chun, thi chan gei hijongle khen lou dingin kakigel lha jeng tan ahi. Nilhah khat hi lavah noi kem chunga katou lai hin, Chongboi le Lalchan eihung kou lhon in, Chongboi in, "Umin, ka u in kimuto te ati e, khomol a khun nanga e," eihin ti tan ahile, eingalal ding kahet phat chun kadal tou jel tan ahile, khomol a kemdo chunga ana touvin, eihin mu chun ahung nuiyin, kavet le hoi kasa lheh jengin, kalungthim a chun, hibang lom a melhoi kei chang dinga lom hinam o, chunga cholha thim jongle nang vang kei lunglai na vah jingin, thim tina neipoi, katin kave den tan ahile eihin kouvin, He o, lhali khu ve o. Avela ahsi kibom ho khu ven, amaho bang khun nomin kilengkhom jing thei le na, ahin tin ahile ken jong amai chu kajot in kakoi in, Nao, lhavah khu ven. Akah le chunga meibol hung kitol khun avah ahin molsah jin, namel hoi alang jou ji poi nao. Nang vang hiche lhavah meibol in ajin khum bangin, nei lungsetna hi genthei naho jeh in hin jinsah hih beh in na, kati tan. He o, idia nei son lel ham? Ken vang nangin nei khen jongle chun, nakhen ponge, nang dia kigel lha mong mong le, inchen semkhompi dia kalhen nahi jeh a kalungsetna hi khen bei hela kapehdoh nahitai. Koima dang anga vang pe kit taponge, ikilungsetna hi alamlhung tei dingin, hichung Pathen phatsah hitei in, ti hi kataopehna thupi pen ahi e, tia ahin sei chun, kalungsetna kibe cheh cheh jengin, jan sot thim phat in, a in maichanu kaga thah in, samang jal in chomkhat sunga dingin kahung kilha kang lhon tan. Kangaival jeh jong hintin, kajan mangin kamu jeh in kapi koma kasei le kapin, naha gel val a hichu, aman jong nahin gel jing hiding ahi, eiti jin. Kaboina ho atamjo kapi koma kasei jing tan, kapi in jong malai a amaho khanga hinkho mandan ho le, chon le khan, pao le ham, khankho nunkho le umchan pha eihil jingin, kei dingin hilkung phatah ahin, mundanga lekha sim hon jil dinga amu neo Kukite chon le khan tampi chu keiman in muna kapi a konin kakihetdoh tan ahi. Nunga gollhang hinkhoa kilungsetna hinkho iman sunga thenna a man ding le dan le numei ngailut ding dan eihilin, kapin eina hil thupi pen chu, numei hi eilungset hen, itile ama joh ngailut masat ding ahi. Numei kiti chu inaonu banga bolphat ding, ijinu banga venbit ding chule ipenna nu banga jabol ding ahi, chutengle achamlouva alungset kichang jeng ahi, eina tipeh jin. Hijeh chun ken jong Chochoi chu ngailutna neitah in kakivoppi jin ahile, keini kikah a boina ding ima aumpon. Amel kamu tengle tulai a peh lum, peh hon neh ding akisem uva athao akido bangin, kei a dingin Chochoi chu kadamdoi ahung hitan ahi. Keini kilungset chu khosung miho jousen ahetan, aninga eina vese jong aumda pon. Hinlah keiman kalunggel in leiset a hi kiseisetna hi umlou ding hile, khantouna umponte, kiseiset hi kitilkhouna joh ahi, lah athem angaije kati jin. Lunglhat daina in kanei jipon, gentheina jouse thoh galkai dinga kigel lha le kitep kahi lhon jeh chun, min ijat sei jongle jalou kisa in kachena ding lampia kakal kasep jingin, nilhah khat bu kaneh uva kanui laitah u hin Lalcha insunga ahung lhailhun golpa, Haosapu in nahin kouve, an neh joule hung o ahin ti chun kalung agim lheh tan. Chochoi toh kakingai lhon ahet ding katahsan phat chun kati ajatan, ipi thu ahita de o tin lungkham nan kanei. Kanu in kache popouvin, chagate Pathen nama lampi hin sempeh mei hen, eitin ken jong lungkicha le kithing jing pumin Pathen sungin Lalcha toh inpite inlam kahin jon lhon tan, kalungset Chochoi mel kamu ding kagel le kakipah in, Haosapu thusei ding kagel le kati aja masa kit in. Kaloipa in min, pasal jio, nakoma ding jing ding kahi, kicha hih in eitin, insung kalut lhon tan. Hitichun part 1 chu akichai nai kit poi. Hichun Haosapu in min, tunia thudoh kanei ding jouse hi thutah a neidonbut ding kadei e ahin ti tan ahile, ken jong henge, hepu nakoma selguh neilou hilin neidoh chan, dihtah in donbut nange kati tan. Nang le Chochoi akilungset lhon e atiu hi katahsan ding ham? Thutah ahi, thujou ahi, hin seichen masa in ahin ti chun, maisan leuvin kadonbut tan, hepu, nadeilou lam ahi khah le nei ngaidam in, koi kahi, eikiheimilsah leuva eikilungsetsah Chochoi ahi khah tah jeh in kalungsetna lhon kana kipeto kha lhon tai. Thichan a dia kilungset lhon kahi, atahbeh ahi nai hepu kati tan ahile, Haosapu in, pasal hangsan nahina kamudoh e, thutah a nachon kahetai min, chaga gentheite Pathen in nagentheina amu e, nakichen lhon kahsea Chochoi hi nanga dia selkhao hisa le ju um tunsa tobanga kakoi ahitai. Hinlah, hiche kah sung chun kisuhboh lhon hih inlang, kijumsona thei ima bol lhon hih in. Min chapa neilou kahin, kachapa bangbanga kakisem ding nahi tin, phatthei eiboh in, kakigelna khel lamin eingailun ahile, kakipah valin kalhi asohdoh leu jengin, nangho jong nakipah diu katahsan in, kaloipa chu akam kaleu tan. Golpa, nang vang navangpha mongmong e na. Min achanu nahin pehdoh jeng vang chu inpite chanu hi nalai. Kahin otcha vale, keini jong hiti chun eiphatsah lhon le kati vale, ti pouvin kakitot lele lhon in. Hiche nia kon chun kicheng ding sa bangin kaum lhon tan, kanu le kapi chun atahsan thei lhon pon. Hinlah haosapu amatah in khatvei ka in uva ahung sei phat chun kanu jong atija valin, Haosapu, keiho chan dia lom hinam o? Meithai chagate Pathen in phatthei naboh tehen, ana ti leuvin. Kakilungset lhon chu mitin het ahung hitan, haosapu jengin jong eina phatsah lhon nahi phat chun, keia dingin Chochoi kalungsetna chu kamaban in kho lampi tampi eisempeh tan. Pasal bol ding le bol lou ding tampi kahet be tan. Insunga pasal mopohna ho jouse jong chu inpipa tupa ding khat kahi jeh chun kahung kijil themsel tan ahile, haosapu in jong khosunga kabol ding, kagot ding ho eisempeh jin, ka insung jong ahung khangtou jep dan in kahen. Kisei mai le patjanga selkaipa kisei bang bep chu kahin. Nikhat kanu in, Minneo, nakalsonna ding phaten kivet in, mi vetset in um hih in boi. Mi lungset ichan u ahipoi, Pathen lungsetna joh ichan u ahi. Mihem in kingai hih inlang, Pathen joh a kingai masa in, chuti loule nakipalhuh tei ding ahi eitin. Ken jong, Heno, nasei jouse jui nange katin, kamasang hinkho chu Pathen khut a kapedoh jeng tan ahi. Jingkah khat ka imut nop laitah hin Lalchan in hung thouvin, Min, kithou a, tuchan na imut nalai ham? Nalukhap jong chu nadal tan lou hinam, hung o, bu kineh doh in, ichena ding khat aume ahin tin. Kei jong Chochoi thu ahi ding katahsan jeh chun kakisutheng gangchel in kanu koma phalna kakilah in kapot lhon tan ahile, Lalchan aseijin, Min, Chochoi in khomol a kangah e, hung in ati chu o, gache ta o. Keini khoto lang jon lhon tange. Keini aneo jo atin, eihin dai. Ken jong khomol lang kadal tou tan, kagalhun chun Chochoi in kalhun lhun eihin koi in. Anunga thil khat asel in, Nao, ipi ham nanunga nasel chu katile, asel chah khen. Chomkhat jouvin ahin ladoh in, Heu, kakhut tah a kakhon ahi. Hiche Saipikhup pon hi, pon lhapcha hijeng jongle ikichen lhon tengle, nakivonna dinga kahin peh kigot nahi, nadei a, tia ahin peh chun ken jong kipah tah in kasangin, Nao, kakipah vale, ken jong kalungsetna tailou, mit a mu thei thilpeh ima kanei jou poi, nei ngaidam o na katin ahile, kakam eisip in, Heu, mit a mu thei thilpeh ho sangin mit a mu theilou ahivanga hetchen selna, lungsetna chu leiset pumpi sangin mantam kasa joi. Nei mana kapeh in gel hih in, tua kahin peh hi nadongmanu in napeh ahin, ikichen jou tengle kahin peh kit le, najinu joh in napeh ding hita chula. Ami kibang jongle adinmun ana kibang talou ding, tin adei toh komin ahin seijin ahile, kakipana le kalungsetna sang chom chom jeng, hiche pettah a kipuilut jeng ding chu kanom lheh jeng tan. Mol le lhang kichoi silsel chu kaven, Chochoi in kamai ahin thamin, Heu, tuhin kei thilheng ipi nati dem? Tia thudoh ahin nei chun, athua asei ahivangin kalungthim chu tenga kisun abang jengin, athi ahilou vang chun athi bang banga kagel le kapona valin kakoi in, Nao, kana ding nadei ham? Kaka ding nadei ham? Nathina muna kei jong thi ding kahi, nathi phat a thi ding kahi. Nachang lha ponge, kei jong nei lha kang hi o. Nao, lungset jeh a nasei hijongle, kapo jou poi, lungset tah in neidong tahih in. Kamol ken, kalungset dan hi ahilchen ji kahepoi, leiset a pao jousen hil jongleng hichil jou ponge, kati tan ahile, aman jong eihin koi in, alhi akithih in, Heu, kahin it val joh ahi. Kala kom le nei dalhah dan a kagel ji tengle kahin nom ji poi. Idia hibanga kahin lungset nahi. Jan sot nung tengle kahin hol cheh in, kakoma kona gamlat tengle kachangin kakap ji ahi o, kicheng tahite ahin ti tan ahile. Athusei chun, kalungsung song banga tah chu chonpat bangin anemsah jengin, ken jong kangai valin, kalungset val jeh chun thilong leuvin kakoi tan, nao, thi ding hijongleng nadalha ponge, ipi dia hita chu lung nagel ji ham? Java molhoi pah khu ahoi dan mitin in aseijin, gamvalai a sahei laidum pah hoi kisei vangin, kei lungsunga hiche ho chun, nang pah hoi nahi, akeh khat jeng jong aphah jou lou ahi, nadalha ponge, nang jaolouva hing jou dinga neigel ham? Nang kamil ni chu leiset a kahinkho kichai ni hitante tin kasei tan. Kakilungset lhon val jeh chun, kicheng dinga kitepsa kahi lhon vangin, kakikahto lhon tan ahile, lungsunga lungsetna kibe jing tan. Thinglhang lou bol kahin, nisa a lou kon chu kin thupi pen ahi jingin, atong hatpa chang le mim ho akihi jengin, Molding khomite dingin tulai a gamsung vaipo sorkar natong ana kium lou jeh chun, phatchomna ima ana kinei pon. Tulai a MLA tet ding hon thu asei le, bi-in jouse langva kaso ding ahi atiuvin, hiche kisei chu keiho khosunga insona biphuh khat cheh kahoppi ding ti beh jong ana kisei kha lou ahi jeh chun, eima kibol hat dan dan ahi jengin, hitia kaum jing lai hun, khatvei gamsung lamkai ho khat, MLA ham, MDC ham vang kahe tapon, kakhosung uva ahung chu kapu in kholhang ahin samin ahile, khosunga gari hung lhailut ding chu numei chapang ti talou nungah gollhang, minu mipa ho geiyin kana galvet jing tauvin ahi. Jeep khat a ahung lhailut uvin, ahung lhun u chun thupi tah in kalem uvin, pon kasilpeh uvin, hiche laitah chun khosunga angol phabep khat in hiche mipa koma chun sum akithum tauvin ahile, mipa chu anom pon, ipi dia nangho sum kamopi ding u ham? Ahilou lou sei hih uvin, ajeh chu gamsung natong kahin, ajeh beiya sum hom lele a hung vang kahipoi, khosung semphat ding dan joh gelkhom dinga hung joh kahi bouve tia adonbut le, ahung kinel lo tauvin. Khat ho loi chu ahung lunghang uvin, mipa chu voh ding atiu le haosapu in ahin poin, hinla aphat dihlou phat chun kotpi panga teng pum khat kikoi ji chu ahin ladoh in, mipa chu ahin voh kigot tauvin ahile, ken anunga pat in kaguhpeh in, Heute ho, mi jabol them u hite. Vangphatna ichan diu jouse vangsetna joh in ilhun khum diu, khosunga thisan iso bep diu ahi. Thilpha joh gel u hite kati le kei chunga ahung chu kit tauvin. Pasal cheh akihi jeh chun kei jong kakitim jou tapon, voh jeng ding kati le kanunga chochoi in ahin khamin, alu ahin pei tan ahile, kakhut akih kit tan. Ipi hung ti lele ham, chochoi ahin son lhu kha tauvin ahile kalung ahung na valin, khatpa chu kakhet jing le kavei langa pasal khat in thingkeh khat in eihin jep lhu in, Lalcha in eihung panpin eihung kaidoh in, khohel louva kaum kah chun eina phalkhan tauvin, ka in uva eina lupsah tauvin ahi. Nilhah lam hin kahung khahdoh le kanu, Chochoi, chule Lalcha ana um uvin. Kanu in kamit hadoh amu phat chun, Boi, nalal em? Nahoilai nadou lal nalai em? Tia eihin doh chun, kanu umchan chu kavet le kalhi asohdoh liuvin, ajeh chu kapa ana lhaso nunga kei eilhaso a apohnat ding dan kagel le, kanu in eingailutna kahebe jingin, kalu themkhat akeh in adang vang kaphanan, kakigel le kalung ahung hang cheh cheh in, hinlah kanu in, Boi, nachunga khut lha chu Pathen in napatepna joh ahi. Hat joh ding nadei le ngaidam in, nangaidam jou lou le ahatmo nahi ding, vangsetna tamjo in eilhun khum lhon ding ahi. Hichu eini nucha in inan jou ding hinam, ahin ti tan ahile kalung in hoisel in kagel in, kalunghanna jouse kahin lelha tan. Hiche laitah chun changden, changvoh, kichai jou kum hai Christmas lhun koncha ana hitan. Mitin chu chamna lengpa hung peng ding galdon in aum cheh tauvin. Hinlah kei chu kadammona jalkhun chunga chun kaum nalai in, kalungset pen Chochoi in eijen lele in, hiche jeh chun kanatna kahin mildom tan ahi. Hinlah MLA pa hung nia kana kikhutlhapi ho loi chun kachunga phulah ding ati jing tauvin, hinlah ken kana donse pon. Tha a kivet ding atiu jongle kivetpi jeng dingin kakigel lhai. Hinlah kakigon lou lamten na ahin tong tauvin, khosunga kaminsetna ding ahin bol pan tauvin. Akah le haosate ahcha ana kitha jiuvin, amul ho chu keiho in toma ana koi jiuvin, abang le haosate thil ahin gu jiuvin, kapotdoh kah in kapindan a ana koi jiuvin ahile, khosunga kei chu gucha danin min eihin gel pan tauvin. Hinlah ken imacha kahin hepapon, chule haosapu in jong apum tahsan pon. Chochoi chu ahin dai eng jiuvin, kakhut lha ding kati kit le alangkhat a haosapi ana thujo khah tauvin ahile, kabol ding ima kabol thei tapon. Kakilungsetna lhon a lampi tutan ding mihem ahung tam tan. Niseh le kalung ahang pan tan. Kanu in eihil teng le kalung han apha jin, hinlah khosung miho kihouna thu ho kajah kit teng le kalung chu twisa so le abang jeng ji tan. Atamjo in Chochoi toh dei bangin kakimuto thei lhon pon. Khatvei a, a in uva kagache le a in mai a anu in, Mimin, mihem hin idinmun ikihet le phabep cha a i um le mi musit kichang lou ahi, heta o. Lengpa chanu le khutdopa akichen chu najah kha em? Na in khu ve in lang kachanu kidol ding hinam vetang, eihin ti chun kamit athim leuvin, kalai ana valin, kalhi kitheh pumin kahung kile tan. Chochoi in kapumin eihin nungdel in, hinlah anu in anung kai tan ahile, achuti kah jingin ken vang kanung vet ngam tapon. Kalainatna kibe cheh cheh jing tan, hiche thu kajah nia kon chun in mai jong kakhel ngam tapon. Lupna a kachagat hinkho kile lou ding hena sasa kakap jing tan. Kanu in jong eive jou tapon, Boi, chagat te dia leiset hitia hi mun ong lou ahi, hinlah lungkham hih in, Pathen anga eihon mun lenjo inei uve tin eilhamon jin ahi. Kum hei Christmas man ding kon cha hin MLA pa ahung kit in, hiche ni chun kei lou langa kona kahung kile a lampia kahung kito ahin, eihin mu chun eihepei jingin gari ahin khamin, Boi, khatvei kahung masat a gollhangpa chu nahi lou hei mo, tin eihin dongin ahile, ken jong henge hepa kei kahi e katile, kakoma kipa thu aseijin, ken jong kakhosung uva boina ana so jeh chun khat ho koi dingin jong ngaidam kathumpeh in. Hichun kahung kilhon phei phei lhonin, adang ho gari a ahung uvin, keiho in a ahung lut masa in, kanu koma chun kei hi amaho koma um dingin eithum tan. Ajeh chu kahina ahin hetchet phat chun eilungset in, eisong lheh in, kavon ding jong sangkhol taka hoitah tah eichohpeh in, kaneo a pat a kana mu khah lou nehthei tamtah jong eipohpeh in, a insunga natong le dinga eidei ahi jeh chun kanu koma asei tan ahile, kanu in eisoldoh nom be pon, hinlah aha sei val jeh chun kanu in, kahe hih e, nangho kihou dan dan hitante ahin mo tidoh tan. Asei dan chu ahile kei ama in a na katoh a, ka insunga avat jouse amapa chun avetsui dingin asei in ahile, insung nopna hung lhung ding kadei jeh chun kei jong kana nom tan. Hinlah kanu le Chochoi kadalhah ding chu kagel le kadip kalai avot lha jengin, kum thah kin gon akichai le eihung pui dingin kahung kihouto tauvin, khonung le nopsah ding deina in gentheina joh kahin kilhen masat tan. Kache ding thu vang kaloipa le ka insung mi bou kahetsah in, Chochoi vang kahetsah nom pon, ajeh chu anu in kei jeh a engbola genthei thohna kibe ding chu kagel thei pon, ka imcha akheh tan ahi. Christmas kahin mang tauvin, hinlah kei dingin somai kipana um thei tapon, ajeh chu Chochoi mel kamu kha tapon. Mi chu jalah a chun kachanga hinkho mang bangin kaumin, Chochoi kahol lele jing tan, kalungsetna ho seidoh ding kanomin, hinlah chunnu se lungmol jeh in keini dingin dei bangin lungsetna thimthu sut thei ana hi tapon. Jan lengkhom ahung hi tengle kachangin aning langkhat a katou jin, koima jong kalha ngai tapon. Kalungin Chochoi bou akou jing tan. Kachedoh a mel kamu lou ding kagel le kamo lunghel masat jeng tan. Hinlah kalunggel sei ding kati jongle, achunnu lungmol jeh in lungset thimthu kalal ding jouse ana tingtan tan. Kanu in, Boi, pasal pipi hia hibanga chu lungneo nahi ham? Chochoi nalungset louva nagel ham? Numei kahin, numei lunggel ding kahe e. Tuhin jong nang ngaijin akap kam e, na umchan vang kave jou poi Boi. Ka in nalunglhaisah ding le ihile, napa jeh in kei jong ana kap lih tange. Hinlah leiset hi eiho dinga kana gam bou ahi tin eilhem jing tan. Hinlah kanu in eilhep chan in kalhasetna kibe jingin, nilhah khat jong hi in mai in kem chunga katou le, kalungmit in kapa mel dinga katahsan khat ahung kilangin, Ken jong kalhi kakithih in lhavah chu kaven. Aja phalou ding kapa koma chun kakiphin tan. He pa, nacha hi sangga hinkho mang dia neilai tan hitam? Neilungset lou ham? Pa, nang ana um le chun mi jal a apa neilouvin eikisim pon tin sangga dungsong pong katena, katin lhavah chu kapa bangin kagelin kachuti katan. O, phalbi cholha sangga te kilhepna, kajopa nang hung hi mai tan o tin kalhi kakithih jing tan. Nilhah sele lhavah noiya chun alhem bi ding beiyin kakap kap ji tan. Kaumna cheh lhona kakikah toto ji lhon tan ahi. Christmas le kumthah kaman nau akichai ni ding jan hin, kei jong jinga che ding kahi tah jeh chun ipi thusoh hijongle Chochoi kimutopi ding kahung kitem tan. Kaloipa kahetsa in aman Chongboi le Chochoi ahin koudoh sah tan, kakimuto jingna lhon khomol a akemdoh a kimuto dingin kangah tan. Kakigel le Chochoi koma thu kasei ding dan kakigel mo jel tan. Kalunlhin eidonbut pai jengin, Chochoi in eihin galmu a kon chun eihin deltho tan, kakikoi lhonin kakikap lhon tan. He u, che ding nahi tah jongle nei nahetsah a iti ham? Nasetna phat thu hedia lhing joulou kahi ta. Nache ding vang kaphal poi, hinla ache dia kigel lha nahi tah jeh in ken vang nahin kham taponge. He u, nache ding jongle hung um sot hih beh o na. Namel mu louva bon nidan khat bon kihing jou louva tua nei dalhah ding kagel le, kahaina hu eikilah peh bange. Ipi ti kahung hin ding ham? Nang ngaiya kholsin kahung chan khah le vang he u, kalhan chung beh a nei hung vil tei o na he u, tin kinuh pumin ka anga abeh chah kheh tan. Ken jong kapasal hina jouse haimil uvin kakinuh den tan, Boi, ipi dia hita chu nasei ham? Chunnu lungmol jeh a genthei ithoh hi achaina hitai. Abana ipi neithohsah kigot nalai ham? Kei jong nang beiya hing jou dia neigel ham? Kasen ngai, kasen angkoi ding nahi. Nang dia kahung kile kahsen Pathen in naching jing hen. Taona in kijui jing hite na. Nalungsetna kakipoh a kache ding ahi jeh in, lunghelna tampi um jongle kalung amonge, kap hih in Boi. Lungtup molso phat anaitai katin alhem bi ding jo um talouvin, lhavah noiya chun kakikoi lhonin kakap den lhon tan ahi. Lalcha le Chongboi in jong eive jou lhon pon, amani jong ana kap lhon tan. Kakilhal jou lhon phat in eihung lhem lhonin, Lalcha in min, ipi dia lungneo nahim? Napotdoh sungin keiman Chochoi ana ve nange, kahinkho phalna ding ahi jongle ana phal jeng tange, eihin ti tan hile keini golcha chu kakikah kit lhon tan. Lal, kagol ngaipen nahi, kahin kisonpi e. Aphat phat nan ana ve jeng tan. Kahung kile kit kahsen nangman jong nalungset nu bang bangin ana vengbit mai o na katin, jalna mo ding hetsa kajalkhun chung cheh u kahin chot tauvin. Jan khovah in kalupna chunga chun kalhi guhthim in kakitheh teh tan, kamit kasin jongle kana ding kamun ka imu thei tapon. Jingkho hung vah a kavangkho kadalhah ding gelmo helin kaumin, jingkal bol ahung khongin, ninou ahung kikeodoh tan. Khenna jing ninou ahung soh tan ahile, lunghalnan kalungsung alo dimin, gari khat ahung gin kagalchah a chun keipuiya ahung u kahetan. Chapang anu dalha dia kipuidoh ding bangin kalupna a chun kakap den tan, kapu in eihung thouvin, Min neo Boi, nang pui dingin ahung tauve, thouvin lang kigong toh in. Inmai a Chochoi le Lalcha in nangah e, ahin ti chun kahung kingdot in. Inmai kagapot le Chochoi chu kemdo chunga aka a, kanu le Lalcha in alhep bi jing lai chu kamu tan ahile, kave jou pon insunga kalhailut jel in, chapang kain kagakap kit tan ahi. Kanunga Chochoi in eihin kolchah in, He u, nache ding hitam, eihin ti phat chun, kavou jang ana val in gontohsa kakoi kavot chu kakimat in, kalukhap noiya Chochoi in eipeh saipi khup chu kakilah doh in, inmai lang kadal jel tan. Kadonbut poupou le kakalhah ding kahet jeh chun kinunghei louvin, katouna dinga kakoi u gari a chun eipui dia hung ho chutoh katoudoh tauvin, kakinunghei le kanu in eihin khut jap chu kamu kit tan. Kalunghalna ahung leng val in, kakumlhan kanu le Chochoi chu kakoi in, He nu, kahung kile kit kahsen Chochoi hi ana vengtup mai o na, katin Lalcha toh kakikoi kit in kakap lhon tan. khenkon kilungset hi ahah deh kiti bang chun kakilhalal val tauvin, phat tampi ana che man tan ahile. MLA pa chun, Memin nu, ipi hile, kilhalal lheh jongleu chun phat ageisang tan, taona khat hin mangin lang kikhen tau hite ahin ti tan ahile. Kanu in eingong koi pumin taona eimanpi tan, kamasang hinkho ding jouse eilhandoh pin, hitichun kahung kilhadoh tauvin ahi. Thusim hichan chun akichai tai. Aban aum be jongle aban ban a ina seidoh ahitai. Ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije. Thusim dang dang jong ana ngah jing u hite.